Ori maandamano ya witia kwa ngarama ya uturo yathiati ba Azimio yereri ntuku ya Jumatatu, nende ntere icio iciiri icionekete kwithukanira ndene ya mbunge kumania na maandamano ya Kenya Kwanza, ikira Azimio bareke nteto cia utheri, nabo abunge ba Azimio batongeretwe ni mutongeria wa baka ndene ya mbunge Opiyo Wandayi akiuga ati wethira baba augite ntuku ya Jumatatu uti ngui, nibo athiati bawe babatire kwithira baitiia. Anthony Kathenya katumenyethie nkuruki. As everyone is aware, now we are marching on Nairobi on the 20th of March 2023, which is next Monday. Itigarite ntuku ithatu, muthenya umwe wa mbere gukinya, iria niyo ntuku iria banganite kwithirwa ya maandamano manene ma ngwataniro ya Azimio, mpathu nene niithiite na mbere kwonekana gatigati ka abunge ba Azimio na baria ba ngwataniro ya Kenya Kwanza. Na haya maandamano ni maandamano kwa sababu kwa muda mrefu tumeongea na tumesema, lakini ni kama tunazungumzia viziwi ambao hawasikii. And if anybody thinks that Kenya is a banana republic, let them know now and today. And we are not waiting for the Sunday that Mheshimiwa wa Gatundu said, ati on Sunday we wait. We want to start preparing our arsenals now. We want to say finally that should Raila Amolo Odinga so much as catch a cold on Monday, the person to be held responsible is none other than Rigathi Gachagua and William Ruto. Kuringana na abunge ba ngwataniro ya Kenya Kwanza, batongeretwe ni mutongeria wa babaingi Kimani Ichung'wa, maandamano ma ngwataniro ya Azimio matithirwa mena kiguni no giku gia Kenya, indi ni itagaria ria Raila Odinga kwiguna wenka o ta withire. Kenyans should know that every time Raila rallies people to his chaos, it's only Raila that benefits. In 1982, Ochuka was hanged. In 2007, he walked on a bridge of dead bodies to the coalition government. He was not the one who stood trial at The Hague. In 2018, even Miguna was deported after swearing him in. Even today, he wants to use the same tactic, walk on possibly dead bodies to benefit from the chaos he causes. The only person who over the years has benefited from his insatiable thirst for bloodshed in this country is only one man, Raila Amolo Odinga. Not the people he purports to speak for, and not even his partners in the coalition. Saa hii anataka kurudia yule mtindo tu, asukume William Ruto ndio apate nafasi ya kuingia kwa serikali. Either tingatinga imezwe na jogoo, either kukuwe na handshake, lakini tunamwambia hiyo haitakuwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuandamana. Abunge baba ni bereithitie Raila Odinga ati thirikari ya Rais William Ruto ititikiria athi na mbere kuuna watho buria amenyeretie. Past regimes might have made Mr. Odinga believe that he is above the constitution and above the laws of this republic. We want to say that the government now has a sacred duty and responsibility to show Mr. Odinga that he is a subject of the constitution and a subject of the laws of this republic like all other Kenyans. And we just end by reminding Mr. Odinga, you are not above the law. This country shall be governed under the constitution and with the rule of law, not the rule of men. O kagita gaka abunge ba ngwataniro ya Azimio batongeretue ni mutongeria Opiyo Wandayi ni bereithitie Rais William Ruto na munini wae Rigathi Gachagua ati untu buthuku bukaia gwikarikira Raila Odinga kana bamwe ba atongoria ki ngwataniro ya Azimio ntuku-ini ya mwambirio, Ruto na Gachagua nibo bakethirwa bena biuria bia gucokia. This language you hear of a final solution is not the first time we are hearing such a language. We want to make it absolutely clear that we as the Azimio coalition will hold Ruto and Rigathi Gachagua personally responsible if anything should happen to Honorable Raila Amolo Odinga or indeed any member or leader of the Azimio One Kenya Coalition Party. We want Mr. Gachagua to be taken to the DCI to record a statement, because we cannot be taken back to the era of JM Kariuki, of Robert Ouko and the others just because they are unable to deal with the political questions that have been laid on the table by the coalition. Maandamano ambayo yako tarehe 20 yatakuwa maandamano ya amani, maandamano ya kutoa ujumbe, maandamano ya kupeleka vilio vyetu, maandamano ya mlala hoi na maskini kupeleka kilio chake na kilio chake kisikike. Atongeria baba ba ngwatanirene Azimio ni bathiite na mbere kwinyiria ati mwambirie kethirwa iri ntuku ya rutha rwa mwingi. Since it has already been declared a public holiday, that employers of all shades and from all areas should release their employees and allow them to participate in their national duty. The call by Mr. Ruto that Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for, is unnecessary. The police know their duty, which is to protect lives and property of Kenyans. It is not the work of Raila Odinga or anybody else in Azimio to help them do their work. Hawa watu wameshindwa kazi. Ile tumesema kwamba serikali hii haijui kile inachokifanya. Kila siku tunaambiwa kwamba bei ya unga itashuka, lakini ile siku ambayo ama tarehe ambayo bei hiyo itashuka imekuwa ni kama sasa kitu ambacho hakijulikani kiko wapi. Bubu kithijaga na mbere, abunge ba ngwataniro ya Kenya Kwanza ni bainyiritie batitikiria into jakari ba muji jwa Nairobi jumba kwithirwa ikianangwa kiri maandamano mama ntukuine ya mwambirio. Any attempts that to say that there is no sitting government is tantamount to a coup. And we want to say, we know some people have been involved in coups before. And if there is an attempt to have a coup on Monday, we are here as a government and as a people. The people whose lives are going to be disrupted here are not going to be sitting ducks. We are ready. If there are any chaos in the country, it is the women and the children who suffer most. And we are calling upon the women of this country to go out in their numbers, and if need be, even naked, to protect what they think is theirs. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya.